ténèbres, le gouffre. L'homme est un farfadet qui tombe dans la mort, grand puits toujours béant sans corde ni margelle, et dont l'eau taciturne éternellement dort, sous l'horreur qui la plombe et l'oubli qui la gèle. Cet ange féminin qui marchait sans effroi, au bord des lacs chanteurs où les zéphyrs se trompent, voyez comme il est blanc, touchez comme il est froid. Voilà déjà qu'il pue et que les vers y rampent. L'espoir, dérision. L'amour, insanité. La gloire, triste fleur morte en crevant la terre. L'illusion se heurte à la réalité, et notre certitude équivaut au mystère. La volupté nous use et racle nos cheveux. Nous ne brillons si bien que pour mieux disparaître. Et quand l'homme est censé vociférer, je veux, la maladie arrive et lui répond, peut-être. Oh, c'est grande pitié de voir la tombe fière, montrer le poing au ciel en bavant de rancune. Ils sont morts aujourd'hui ceux qui régnaient hier. Pas de grâce, la mort n'en peut donner aucune. Et tandis que se fourre lui à l'horizon, la vie est un cloaque où tout être patauge. La femme avec son cœur, l'homme avec sa raison, se vautre dans le mal comme un porc dans son auge. Le philosophe dit, la vie est un combat. Souffrir, c'est mériter. Jouir, c'est être lâche. Mais le voilà qui geint, frissonne et se débat, sous l'invisible main qui jamais ne nous lâche. Le poète, oubliant qu'il est de chair et d'os, déprave son esprit dans un rêve impossible, et l'extase dans l'œil, et la chimère au dos, vole au gouffre final comme un plomb vers la cible. Quand notre heure est marquée au cadran clandestin, adieu parents, amis, croulons dans les ténèbres. C'est le dernier impôt que l'on doit au destin, qui tasse notre cendre avec ses pieds funèbres. Nous passons fugitifs comme un flot sur la mer, nous sortons du néant pour y tomber encore, et l'infini nous lorgne avec un rire amer, en songeant au fini que sans cesse il dévore. La ruine. C'était vers le déclin d'un jour de canicule, juste dans le premier instant du crépuscule, que la brise engourdie attend pour s'échapper, l'oiseau pour se tapir, le crapaud pour ramper, où la fleur se referme ainsi qu'une paupière, et qui fait frémir l'arbre et chantonner la pierre. Seul, à pas saccadé, distrait et maladroit, je traversais le plus farouche des endroits, par des escarpements ignorés des touristes. Ah, c'était bien ce qu'il fallait à mes yeux tristes. Rochers, brandes, forêts, taillis, chauds mardus, aux petits arbres torts, rabougris et tondus, toute cette nature ivre de songerie, suait la somnolence et la sauvagerie. Aussi, comme j'ai bu l'ombre, et soliloqué sur cet amas rocheux, confus et disloqué, près des ravins béants comme des puits d'extase, et dans ces terrains plats ou des remous de vase, sous des nuages bas d'un verre de vitriol, se révélait au loin par la danse du sol, et par un grouillement de joncs trapus et roides. Une petite pluie aux gouttelettes froides avivait lentement ses landes et ses trous. Et tout là-bas, au fond des lointains gris et roux, le soleil embrumé s'effondrait sur la cime, des forêts surplombant la rivière, un abîme torrentueux et sourd qui se précipitait contre les hauts granits où sa vapeur montait.
Tout seul dans ce désert aride et pittoresque, dont les buissons semblaient détachés d'une fresque, j'errais, aventurant sur les côtes à pic, escaladant les rocs, glissant comme un aspic, à travers les chiens à dents humectés par la brume, et chavirant parmi les cailloux pleins d'écume. Des haleines de près de grands végétaux, sur les ailes du vent m'arrivaient des plateaux, et dans les airs refroidis et de plus en plus pâles, les oiseaux tournoyeurs croassaient de longs râles, encore inentendus par moi, l'être écouteur dont la campagne a fait son interlocuteur. Par moi qui peut saisir tous les cris de l'espace et distinguer le bruit d'une fourmi qui passe. Partout la solitude immense où les rocs noirs se dressaient côte à côte en forme d'éteignoirs et dégageaient de leur immobilité même un fatidisme intense et d'une horreur suprême. Et tout cela souffrait tellement comme moi que j'y pouvais mirer mon douloureux émoi et tous les soubresauts de ma triste pensée, bien avant que la nuit même fût commencée. J'attendais que le Val, ou l'onde, ou le ravin, avec le son de voix d'un spectre et d'un devin, continuât mon fauve et navrant soliloque. Tandis que le brouillard pendait comme une loque sur le gave écumant qui hurlait à mes pieds, un manoir me montrait ses blocs estropiés, et, mêlant sa ruine à ma désespérance, importunait ma vue à force d'attirance. Un certain pan de mur surtout, grand dévasté, de la mélancolie de la vétusté, masse attendant le terme imminent de sa chute, à jour comme un squelette et dont la morgue brute lui donnait un air grave et d'au-delà des temps, qui semblait défier la foudre les hauts temps. L'écho devenait-il double? Et par impossible, le silence avait-il une formule audible dans ce désert troué, tortueux et bossu? Assurément alors mon oreille aperçut des murmures éteints, asphyxiés et ternes, semblant venir du fond d'invisibles citernes. Quelque chose de vague et de plus consterné que le vagissement d'un enfant nouveau-né, comme le rire affreux d'un monstre inconcevable qui geindrait très au loin dans un antre introuvable. Ah, tous ces bruits étaient si soufflés, si furtifs, si mélodiquement mineurs et si plaintifs, qu'au milieu des genêts venant à mes épaules, je pleurais dans le vent comme les maigres saules, et, le cœur gros d'effroi sacré et solennel, remercier les rocs d'être aussi fraternels envers le malheureux fiancé de la tombe qui les considérait à l'heure où la nuit tombe. Et je me dis, je suis le pèlerin hanté par la nature, à moi sa pleine intimité, qui m'interroge ou bien qui m'écoute à toute heure, et qui sait le secret des larmes que je pleure. Je l'aime et je la crains, car je sens tout lieu s'ouvrir et se fermer ses invisibles yeux, mobiles et voyants comme les yeux d'un être, et dont l'ubiquité m'enlace et me pénètre. Car je sais que son âme a l'intuition de mon âme où se tord la désolation, et que, pour être éparse et jamais épuisée, elle n'en est pas moins la sœur de ma pensée. En voyant l'aspect dur et terrible qu'ils ont, j'en arrive à songer que leurs rochers ne sont qu'un figement nombreux de sa révolte ancienne. Mon vertige est le sien, ma douleur est la sienne. Elle subit avec un morne effarement le mystère infini de son commencement et du but ténébreux que poursuivent les choses dans le cours imposé de leur métamorphose. Ses fleurs sont l'oripeau d'un flanc martyrisé. Lui-même, son printemps n'est qu'un deuil déguisé, et son ordre apparent, formel et mécanique, que l'acceptation d'un esclavage inique. Désormais résignée au destin qui la mord, elle produit sans cesse en songeant que la mort, les bouleversements et les chaos funèbres, dorment dans la durée au ventre des ténèbres. Et ces rêves qui sont les miens font sa torpeur,
son échevellement, sa crainte, sa stupeur, sa rafale qui beugle et son ciel qui médite. Ainsi je comprenais la nature maudite. Ainsi dans ce ravin, devant ce vieux manoir, elle communiait avec mon désespoir et rythmait par degrés son spleen épouvantable avec les battements de mon cœur lamentable. Cependant que la nuit venue à ce moment traînait son graduel et morne effacement, dans la teinte et le bruit, dans le souffle et l'arôme, il mouillait lentement de ses pleurs de fantômes les mauvais champignons tout gonflés de venin. Les arbres figurant des démons et des nains semblaient moins prisonniers que frôleurs de la terre, qu'ils recouvraient d'effroi, de songes et de mystères. Sous la lividité sidérale des cieux, des hiboux miaulaient, soupir anxieux, et les engoulevents passaient dans la bruine. C'est alors que la sombre et lugubre ruine m'apparut nettement peinte sur le brouillard, et que le pan de mur couleur de corbillard a semblé tressaillir sur la colline brune, et s'est mis à briller tout noir au clair de lune. Mais d'où m'arrivait donc cette effroyable voix? Oh, ce n'était ni l'eau, ni le vent, ni les bois, dont les rameaux claquaient comme des banderoles, qui déchargeaient sur moi ces terribles paroles. Non, cette voix venait des ruines. C'était le château nostalgique et fou qui sanglotait, sa plainte forcenée, intime et familière, et qui hurlait d'ennui dans son carcan de lierre. Et cela résonnait comme un dièse irae que la mort elle-même aurait vociféré. C'était le grincement de la pierre qui souffre. Et soudain, le cercueil abaillé comme un gouffre, au fond du cauchemar qui m'enlevait du sol. Je me suis vu cadavre embaumé de phénol. Le monde au regard sec et froid comme une aumône a sifflé le départ de ma bière en bois jaune. Et j'ai roulé dans l'ombre, à jamais emporté, bagage de la tombe et de l'éternité. Le cœur mort. Je rêvais que mon cœur flottait dans le château, au-dessus d'une coupe étrange et poussiéreuse, pour y saigner, bien sûr, car sa plaie si creuse que le temps y retourne encore le couteau. Mais quoi? La chose alors était par trop affreuse. Ni la meule du spleen, ni les coups de marteau, du malheur, ni l'angoisse aux mâchoires d'étau ne pouvait exprimer sa pourpre douloureuse. Mon cœur vit, m'écriai-je, il palpite, il ressent. Je perçois son tic-tac, et certes, c'est du sang qui va couler de sa blessure ouverte. Mais non, il était mort, archi-mort, et si mûr qu'une larme de pus nauséabonde et verte en suinta lentement comme l'eau d'un vieux mur. Les larmes, le crâne des souffrants vulgaires, est un ciel presque jamais noir, un ciel où ne s'envole guère l'abominable désespoir. Chaque nuage qui traverse, en courant cet azur qui luit, se crève en une douce averse, apaisante comme la nuit. Une pluie exquise de larmes, sans effort en jaillit à flots, éteignant le feu des alarmes
et noyant les âpres sanglots. Alors, pour ces âmes charnues, aux martyrs superficiels, les illusions revenues, ce diable en arc-en-ciel. Mais le cerveau du solitaire, vieux nourrisson de la terreur, est un caveau plein de mystères et de vertigineuses horreurs. Du fond de l'opacité grasse, où pourrit l'espoir enterré, une voix hurle. Pas de grâce. Non, pas de grâce aux torturés. Près des colères sans courage, et qui n'ont plus qu'à s'accroupir, la résignation qui rage s'y révolte dans un soupir. Et comme un vautour fantastique, avec un œil dur et profond, la fatalité despotique étend ses ailes au plafond. Crâne plus terrible qu'un antre, de serpent venimeux et froid, où pas un rayon de jour n'entre pour illuminer tant d'effroi. Par tes yeux, soupiraux funèbres, ne bâillant que sur des malheurs, tes lourds nuages de ténèbres ne se crèvent jamais en pleurs. Ah, quand, rongé d'inquiétude, on va geignant par les chemins, au plus profond des solitudes, ne pouvoir pleurer dans ses mains. Jalouser ses douleurs de mer, ayant au moins pour s'épancher le torrent des larmes amères que la mort seule peut sécher. Quand on voudrait se fondre en source et ruisseler comme du sang, hélas, n'avoir d'autres ressources que de grimacer en grinçant. Ah, sous le regret qui vous creuse, mordre ses poings crispés avec la paupière cadavéreuse et l'œil implacablement sec. Ô sensitive enchanteresse, saule pleureur délicieux, verse à jamais sur ma détresse la rosée âcre de tes yeux. Que ta plainte humecte ma vie, que ton sanglot mouille le mien. Pleure, pleure, moi je t'envie en te voyant pleurer si bien. Car maintenant, mon noir martyr, de ces larmes abandonnées, pour pleurer n'a plus que le rire atroce du damné. Le rire nerveux et sardonique, qui fait grimacer la douleur, et dont le timbre satanique est la musique du malheur. Rire du paria farouche, quand, d'un geste rapide et fou, il met le poison dans sa bouche, où s'attache la corde au cou. Rire plus amer qu'une plainte, plus douloureux qu'un mal aigu, plus sinistre qu'une complainte, rire atroce aux pleurs contigus. Sarcasme intime, inexorable, remontant comme un haut le cœur, aux lèvres de la misérable, qui se vend au passant moqueur. Puisque, dans toutes mes souffrances, ton ironie âpre me mord, et qu'à toutes mes espérances, ton explosion grince. À mort, je t'offre cette fantaisie où j'ai savouré sans terreur l'abominable poésie de ta prodigieuse horreur. Je veux que sur ces vers tu plaques tes longs éclats de rue stridents, et qu'en eux tu vibres, tu claques comme la flamme au jet ardent. J'ai ri du rire de Bicêtre à la mort d'un père adoré. J'ai ri lorsque dans tout mon être s'enfonçait le dièse irae. La nuit où ma maîtresse est morte, j'ai ri, sournois et dangereux. Je ne veux pas qu'on me l'emporte.
hurlai-je avec un rire affreux. J'ai ri. Quel suprême scandale. Le matin où j'ai reconnu, à la morgue, sur une dalle, mon meilleur ami, vert et nu. Je ris dans les amours funèbres, où l'on se vide et se réduit. Je ris lorsqu'au fond des ténèbres, la peur m'appelle et me poursuit. Je ris du mal qui me dévore. Je ris sur terre et sur les flots. Je ris toujours, je ris encore, avec le cœur plein de sanglots. Et quand la mort douce et bénie m'écriera, prête, à nous deux, le râle de mon agonie ne sera qu'un rire hideux. L'angoisse. Depuis que l'horreur me fascine, je suis l'oiseau de ce serpent. Je cours toujours qu'on m'assassine, qu'on m'empoisonne ou qu'on me pend. L'unité se double et se triple devant mon œil épouvanté, et le simple devient multiple, avec une atroce clarté. Pour mon oreille, un pied qui frôle les marches de mon escalier. Sur les toits, un chat qui miaule. Dans la rue, un cri de roulier. Le sifflet de locomotive, le chant lointain du ramoneur, tout bruit a des notes plaintives et se tonalise en mineur. En vain tout le jour, dans la nuit, je plonge un œil aventureux. Sitôt que la nuit est venue, je courbe mon front malheureux. Car, devenant verte et hagarde, la lune interroge ma peur, et si fixement me regarde, que je recule avec stupeur. Le lit de bois jaune où je couche me fait l'effet d'un grand cercueil. Ce que je vois, ce que je touche, son, parfum, tout suinte le deuil. Partout mon approche étonnie. On me craint comme le malheur, et l'on trouve de l'ironie au sourire de ma douleur. Mon rêve est plein d'ombres funèbres, et le flambeau de ma raison lutte en vain contre les ténèbres de la folie à l'horizon. La femme que j'aimais est morte, l'ami qui me restait ma nuit, et le suicide à ma porte cogne et recogne, jour et nuit. Enfin, Satan seul peut me dire s'il a jamais autant souffert, et si mon cœur doit le maudire, ou l'envier dans son enfer. Les agonies lentes. On voit sortir, l'été, par les superbes tons, les poitrinaires longs, fluets et tremblotants. Ils cherchent, l'œil vitreux et noyé de mystère, dans une grande allée, un vieux banc solitaire, et que le soleil cuit dans son embrasement. Alors, ces malheureux s'assoient avidement, et débiles, voûtés, blêmes comme des marbres, regardent vaguement la verdure des arbres. Parfois des promeneurs au regard effronté lorgnent ces parias par le mal hébété, et jamais la pitié, tant que l'examen dure, n'apparaît sur leur face aussi sotte que dure. Trop béats pour sentir les deuils et les effrois, ils fument devant eux, indifférents et froids, et l'odeur du cigare, empoisonnant la brise, cause à ces moribonds une toux qui les brise.
Eux, les martyrisés, eux, les cadavéreux, comme ils doivent souffrir de ce contraste affreux, où la santé publique avec son ironie raille leur misérable et cruelle agonie. Pour eux, dont les poumons flétris dès le berceau s'en vont, heure par heure et morceau par morceau, pas d'éclairs consolants qui fendent leurs ténèbres. Puis, ils sont assaillis de présages funèbres, ayant en plein midi, par un azur qui bout, l'hostilité nocturne et louche du hibou. Un convoi rencontré près d'une basilique, un menuisier blafard, à l'air mélancolique, qui transporte un cercueil à peine raboté, où déjà le couvercle en dôme est ajusté. Un lugubre flâneur que l'âgerie décasse, qui se parle à lui-même en traînant sa carcasse, et qui répond peut-être quelques vieux remords. Une main qui remet des faire-part de mort. Un prêtre en capuchon, comme un jaune trappiste, toutes ces visions s'acharnent à leur piste. Le terme de leur vie, hélas, va donc échoir. Ils le savent. Celui qui scrute leur crachoir en a trop laissé voir sur ces figures fausses pour qu'ils ne songent pas qu'on va creuser leur fosse. Ah, j'en ai rencontré plus d'un par les chemins qui cachait à moitié sa tête dans ses mains, devant un corbillard gagnant le cimetière, et j'ai senti pleurer mon âme tout entière. À quel frissonnement, à quelle intense horreur s'envoient ces vivants écrasés de terreur quand ils rentrent le soir, au déclin de l'automne, dans leur alcôve tiède, ancienne et monotone. En proie à la plus sombre hallucination, dans un morbide élan d'imagination, sous un mal qui les mine et qui les exténue, osent-ils supposer que leur fin est venue, pour assister d'avance à leur enterrement. Voient-ils les invités entrer sinistrement, dans la chambre où leur bière étroite et mal vissée souffle la puanteur infecte et condensée? Entendent-ils causer les croque-morts tout bas? Sentent-ils qu'on soulève et qu'on porte là-bas, sous les panaches blancs de la lente voiture, le bois rectangulaire rougit leur pourriture? Dans la nef, aux accords d'un orgue nasilleur, sur le haut catafalque, au milieu d'un brouillard, dansant, qu'on fait brûler auprès d'eux sur la pierre, pour combattre l'odeur s'échappant de leur bière, entre des cierges gris aux lueurs de falots, appelés par des voix qui étouffent le sanglot, et pleurés par des chants d'une plainte infinie. Voit-il qu'on est au bout de la cérémonie mortuaire, et qu'on va les jeter dans le trou? L'entrée au cimetière, un sol visqueux mou, les enterreurs au bord de la fosse qui s'offre, le brusque nœud coulant qu'on passe autour du coffre, qui s'enfourne et descend comme un seau dans un puits. Le heurement du cercueil au fond du gouffre, et puis, à la fin, les cailloux, les pierres et l'argile qui frappent à coups sourds leur couvercle fragile. Tout cela passe-t-il en frissons désolés, au plus creux de leur âme et de leurs os gelés, et dans un soliloque amer et pulmonique, ne pouvant maîtriser la suprême panique, crie-t-il « Grâce !» au destin qui répond « Non, la mort !» Ainsi je songe, et j'offre à vous que le spleen mort, à vous, pâle martyr, plus damné que Tantale, ces vers noirs inspirés par la muse fatale. La chanson des amoureuses. Nos soupirs s'en vont dans la tombe, comme des souffles dans la nuit.
et nos plaines sont un vain bruit, comme celle de la colombe. Tout prend son vol et tout retombe, tout s'enracine et tout s'enfuit, nos soupirs s'en vont dans la tombe, comme des souffles dans la nuit. C'est toujours la mort qui surplombe, le nouvel amour qui séduit, et pas à pas, elle nous suit, dans la volupté qui nous plombe. Nos soupirs s'en vont dans la tombe. La chanson de l'amant. Plus enseveli pour jamais, idole si mièvre et si fausse. Dans l'oubli j'ai creusé la fosse, oblongue et froide où je te mets. Ne crois pas que sur mes sommets, jusqu'à moi ton spectre se hausse. Je t'ensevelis pour jamais, idole si mièvre et si fausse. Je suis tout seul au monde, mais contre moi-même je m'adosse. Et l'ascétisme que j'endosse me revêtira désormais. Je t'ensevelis pour jamais. L'ensevelissement. On sonna fort. Je l'ai bien vite ouvrir la porte, et j'ai vu un grand coffre horriblement oblong, près duquel se tenait un petit homme blond, qui me dit « Monsieur, c'est la bière que j'apporte. » Et je baignais de pleurs la pauvre face morte, tandis que les porteurs entraient par le salon. Au dehors, un voisin raclait du violon, et les oiseaux chantaient. Diable, l'odeur est forte. Dis-je des hommes noirs, y sommes-nous? Vas-y, répliqua l'autre. Hélas! Et le corps fut saisi, et l'on allait fermer la boîte mortuaire. Quand tous deux, avec une inoubliable voix, me dirent en pinçant l'un des bouts du suaire, voulez-vous le revoir une dernière fois? La bière. Le menuisier entra, son maître dans la main, et dit « Bonjour, celui qu'on enterre demain, où donc est-il? Voyons, je viens prendre mesure. » Mais comme il s'avançait au fond de la masure, il vit sur un grabat sinistre et dépouillé le mort couvert d'un drap ignoblement souillé. Vaguement sous la toile on devinait des formes. Un bras sortait du linge, et des mouches énormes volaient avec fureur tout autour du chevet. Sur une chaise usée, un cierge s'achevait. Sa lueur expirante éclairait le cadavre, et laissait entrevoir cette scène qui navre. Accroupie à l'écart, blême et nue à moitié, une femme pleurait en silence. Oh, pitié, pitié pour le chagrin de cette pauvre épouse. Tandis que son enfant, implacable ventouse, mordillait son sein maigre et lui suçait le sang. Le petit corps chétif se tordait frémissant, les doigts crispés, l'œil blanc et la figure verte. La puanteur soufflait comme une bouche ouverte, et l'arbre canicule en pleine éruption épaississait encore l'horrible infection. L'ouvrier suffoqué recula vers la porte,
Il dit, c'est effrayant que le diable m'emporte. Si jamais j'ai senti pourriture à ce point. Quoi? Vous gardez ce corps et vous n'étouffez point. Sacre-bleu, vous avez le cœur bon, citoyenne. Moi, je fais tous les jours 3 cercueils en moyenne. L'habit de bois et dont les boutons sont des vis, je le mets à chacun, au père comme au fils, aux riches comme aux gueux, aux filles comme aux vierges. Et jaune mes longueurs à la lueur des cierges. Ouais, puisque tout le monde a besoin de mon art, je vais du presbytère au fond du lupanar. Eh bien, depuis 20 ans que je fais ma besogne, je n'ai pas encore vu de pareille charogne. La fera qui voudra sa bière, entendez-vous? Et sans lever les yeux, la pauvresse à genoux, le hâtre de fatigue et de douleur suprême, répondit simplement, je la ferai moi-même. La morgue, ceux que l'œil du public outrage, noyés, pendus, assassinés. Ils sont là, derrière un vitrage, sur des lits de marbre inclinés. Des robinets de cuivre sale font leur bruit monotone et froid au fond de la terrible salle, pleine de silence et d'effroi. À la voûte, un tas de défroques pend, signalement empesté, haillons sinistres et baroques, au plus d'un mort affermenté. Visage gonflé difforme, crâne aplati ou fondu, torse criblé, ventre énorme, cou tranché, membres tordus. Ils reposent comme des masses, trop putréfiés pour clameur, ébauchant toutes les grimaces de l'enfer et du cauchemar. Mais c'est de l'horreur émouvante, car ils ont gardé dans la mort la détresse de l'épouvante et la révolte du remords. Et dans une stupeur qui navre, le regard fixe et sans éclat, main grand et main petit cadavre, semble s'étonner d'être là. C'est que, vierges et courtisanes, ceux des palais et des taudis, citadines et paysannes, les mendiants et les dandys, tous, pleins de faim ou pleins de morgue, lorsqu'ils périssent inconnus, sont mis à l'étal de la morgue, côte à côte, sanglants et nus. Et la foule âpre et curieuse vient lorgner ces spectres hideux, et s'en va, bruyante et rieuse, causant de tout, excepté d'eux. Mais ils sont la chair pâture de mes regards hallucinés, et je plains votre pourriture aux cadavres infortunés. Les glas. Chaque jour dans la basilique, ils pleurent pour de nouveaux morts, lancinant comme des remords, avec leur son mélancolique. C'est l'appel grave et symbolique que j'entends où j'ai été dehors, avec ton sanglot métallique, vieux bordon, comme tu me mords. Hélas, mon âme est destinée, quand l'horrible glas retentit, à grincer comme une damnée, car c'est la voix qui m'avertit que bientôt le train mortuaire m'emportera comme un colis, et que pour le dernier délit, je dois préparer mon suaire.
porte du cadavre. Dès qu'au clocher voisin l'âme a volé tout droit, il dit au vieux bourdon, Glas, il faut que tu teintes. Le cadavre plombé dont la chaleur décroît, ni réduit, bouche ouverte et prunelle éteinte, se roidit en prenant la plus blême des teintes. Puis, l'ange noir chuchote à ce morceau de chair. Qu'on te regrette ou non, cercueil cher ou pas cher, avec ou sans honneur, tenu comme en toilette, à 6 pieds dans le sol tu subiras, mon cher, la pourriture lente et l'ennui du squelette. Après la mise en bière, on procède au convoi. Ah, si peu de pleurs frais et tant de larmes feintes gonfle l'œil des suiveurs, que la mort qui les voit trouve encore sur son masque où les stupeurs sont peintes la grimace du cri, du reproche et des plaintes. L'orgue désespéré gronde comme la mer, le plein champ caverneux traîne un sanglot amer, et l'encensoir vacille avec sa cosselette. Et tout cela, pour lui, chante sur le même air, la pourriture lente et l'ennui du squelette. Durant l'affreux trajet, il songe avec effroi qu'on va le perdre au fond d'éternel labyrinthe. Sur ses mains, sur ses pieds, sur tout son corps si froid, la mort de plus en plus incruste ses empreintes, et le linceul collant resserre ses étreintes. Il tombe dans la fosse, et bientôt recouvert d'argile et de cailloux mêlés de gazon vert, le malheureux défunt, dans une nuit complète, s'entend signifier par la bouche du ver la pourriture lente et l'ennui du squelette. Ah, qu'il te soit donné, flamme, sœur de l'éclair, à toi, démon si pur qui fait claquer dans l'air ta langue aux 7 couleurs, élastique et follette, d'épargner au cadavre, avec ton baiser clair, la pourriture lente et l'ennui du squelette. La putréfaction. Au fond de cette fosse moite, d'un perpétuel suintement, que se passe-t-il dans la boîte, 6 mois après l'enterrement? Verrait-on encore ces dentelles? L'œil a-t-il déserté son creux? Les chairs mortes ressemblent-elles à de grands ulcères chancreux? La hanche est-elle violâtre, avec des fleurs de vert de gris, couleur que la mort idolâtre quand elle peint ses corps pourris? Pendant qu'un pied se décompose, l'autre sèche-t-il, blanc, hideux, où l'horrible métamorphose s'opère-t-elle pour les deux? Le sapin servant d'ossuaire se moisit-il sur les gazons? Le cadavre dans son suaire a-t-il enfin tous ses poisons? Sous le drap que mange et rouille l'humidité froide et le pu, les innombrables vers qui grouillent sont-ils affamés ou repus? Que devient donc tout ce qui tombe dans le gouffre ouvert nuit et jour? Ainsi, j'interrogeais la tombe d'une fille morte d'amour. Et la tombe que les sceptiques raillent toujours de l'avenir, il me jeta ces mots dramatiques qui vivront dans mon souvenir. Les 5 millions dont tu raffoles, questionneurs inquiétants, et les belles lèvres si folles, les lèvres qui baisèrent tant. Toutes ces fleurs roses et blanches sont les premières à pourrir dans la prison des 4 planches que nul main ne peut ouvrir. Mais quant à l'âme, revit-elle avec son calme ou ses remords? Faut-il crier qu'elle est mortelle?
plane sur les morts. Je ne sais, mais apprends que l'ombre, que l'homme souffre en pourrissant, le cadavre est un muet sombre qui ne dit pas ce qu'il ressent. Le silence des morts. On scrute leurs portraits, espérant qu'il en sorte un cri qui puisse enfin nous servir de flambeau. Hein? Si même il venait pleurer à notre porte, lorsque le soir étend ses ailes de corbeau. Non, mieux que le linceul, la bière et le tombeau, le silence revêtu que le temps emporte. L'âme en fuyant nous laisse un horrible lambeau, et ne nous connaît plus dès que la chair est morte. Pourtant, que d'appels fous, longs et désespérés, nous poussons jour et nuit vers tous nos enterrés. Quel flot de questions coule avec nos larmes. Mais toujours, à travers ces plaintes, ces remords, ces prières, ces deuils, ces spleens et ces alarmes, l'homme attend vainement la réponse des morts. L'enfer. Dans l'enfer, Satan fait étendre des barreaux et des grilles ardents. Et sourd, ne voulant rien entendre, il dit aux pécheurs imprudents que leur âme n'est plus à vendre. Rien d'un air qui n'est pas tendre pour activer ses intendants. Il court comme une salamandre dans l'enfer, sans jamais se réduire en cendres. Tous les damnés grincent des dents et réclament à cris stridents que la mort vienne les reprendre. Mais la mort ne peut pas descendre dans l'enfer. Notre-Dame la mort. C'est l'éternelle dame en blanc qui voit sans yeux et rit sans lèvres, cœur de lion et cœur de lièvre, chacun n'y songe qu'en tremblant. Elle amène de but en blanc les robustes comme les mièvres. C'est l'éternelle dame en blanc qui voit sans yeux et rit sans lèvres. Nous avons beau faire semblant de gambader comme des chèvres, dans nos ivresses, dans nos fièvres, toujours passe un spectre troublant. C'est l'éternelle dame en blanc. Rondeau du guillotiné. Flac, le rasoir au dos de plomb vient de crouler comme une masse. Il est tombé net et d'aplomb, la tête sautille et grimace, et le corps gît tout de son long.
Sur le signe de Monsieur Blond, le décapité qu'on ramasse est coffré, chargé, c'est pas long. Flac. Le char va comme l'aquilon, et dans un coin où l'eau s'amasse, et que visite la limace, un trou jaune, argileux, au plomb, reçoit la boîte au violon. Flac. Tranquillité. Mon sentiment s'écroule et tombe. L'indifférence me remplit, car ma haine s'ensevelit, pendant que ma pitié succombe. La femme couleuvre et colombe n'est pour moi qu'un fait accompli. Mon sentiment s'écroule et tombe. L'indifférence me remplit. Sous la rafale, sous la trombe, mon calme inerte et sans un pli dort le long sommeil de l'oubli, en attendant ceux de la tombe. Mon sentiment s'écroule et tombe. L'épitaphe. Quand on aura fermé ma bière, comme ma bouche et ma paupière, que l'on inscrive sur ma pierre: si J, le roi du mauvais sort, se fout dans le cadavre d'or, l'affreux sommeil de la matière frémit pendant sa vie entière et ne songea qu'au cimetière. Jour et nuit, par toute la terre, il traîna son cœur solitaire, dans l'épouvante et le mystère, dans l'angoisse et le remords. Vive la mort, vive la mort.